ACF pranapteron ahinpen pherangkiamai kangni. Silonijan range ACF pranapteron ahinpen pherangkiamai ingniponsi lamklar chipipon. Lason sipini arkoechiklo niphai inkorakethom arni ada porphai crazy apor northeastern range Silonijan ACF pranapteron methang asai hemalong pherangkiamai ingniponsi keneptang athengpi jor inghula poakoi kipia puthak lamklar kachipipon. Labangso sengkan kidamtang niphai ingkoi arni arkoechiklo Karbianglong live news a channel along kepaklangpon northeastern range Silonijan along kang huat hengpi nepsitame ningkan isi pleng ko mate option notice ppa kosi jor inghula po akoi kipi anparta national highway 39 atowar pi barmatik kewan sitame range atum nepdun pen chojor det puhai hui akoi kipi ke aho kalipusi pherangkiame long ACF pranapteron pen lamklar chipipon northeastern range Silonijan along pen ke KAAC upon revenue sitame 16,56,457 atanka palelo. Lasinon northeastern range Silonijan ACF pranapteron pen. Lason akoi kipipon ke charging tung tepusi klardak pen pini lamklar chipipon lo. Laso alam pachini ko je 127.428 cubic meter. 1081 pieces pen nilitum 127.428 cubic meter ating nilitum si siglong lo the pen la so thing be as per procedures DFO office level of so the thing si nilitum DFO order thing pen nilitum release the pen la so 127.428 cubic meter ating nilitum government revenue realize siglo of revenue out of GST a tax bati nilitum 16,56,457 a video banke Karbianglong autonomous council arideng kodai sialang litum dak jitu allegation ke wana tai aron repen atujo pecholan kolam ahokali nilitum with proof nilitum with DFO's order atu nilitum arideng do lasi ladaga banke with proof si nalitum han nagbachini iklo 2022-23 financial year sabut bank proxy amunit highest bidara ting haladak DFO's office pen dak order ang pala iglo lake one number ke Samson inti Koilamati Juri Bora Golaghat Biju Soikia Golaghat Nogen Terang Borneria Sika Teronpi Difu Pratap Singh Romfar most probably Borneria Bongsog Lekte Suryojan Alang Litum si highest bidder iglo Alang Litum Bansi 2022-23 and Inkan ke Alang Litum Fansi la highest bidder tingpen Alang Litum Fansi athengpi mokha kodai iglo Lasi nilitum peni ke chini kang tum do flote nilitum with DFO's order pustame nilitumari deng do nilitum kado kawe TP as per procedures ating si nilitum TP kado kawe release iklo lasi lan sinang nilitum han nang pachini iklo